arglwydd yn ein misg, y mae'n y bresenoldeb yn llenwi'r lle hwn, yn llenwi'r awr hon, yn llenwi'n calonnau anheneidiau, ac yn ein clymu ynghyd yn un cymuned ysbrydol, yn gorff Crist ac yn deulu'r ffydd. Yng nghymdeithas yr ysbryd glân, a chydach eglwys fawr yn y nef ac ar y ddaear, offrymwn i ti Dduw Dad holl y lluog, ein clod, ein cariad a'n hyfuddod. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Aeth Iesu allan oddi yno ac ymadawodd i barthau Tyrus a Sidon. A dyma wraig oedd yn gan Eneas o'r cyffiniau hynny yn dod ymlaen gan weiddi, Ser, trigar hawr wrth fab Dafydd, y mae fy merch wedi meddiannu gan Githrael ac yn dioddef yn embyd. Ond nid atebodd ef yr un gair iddi. A daeth i ddisgyblion ato gofyn iddo, gyr hi ffwrdd, oherwydd y mae'n gweiddi ar ein hôl. Atebodd yntai, nim hanfonwyd at neb,
ond at ddefaid colledig tu Israel. Ond daeth hithau ac ymgrymu iddo gan ddweud, Syr, helpa fi. Atebodd Iesu, nid yw deg cymryd bara'r plant a'i daflu'r cwn. Dwedodd hithau, gwir syr, ond mae hyd yn oed y cwn yn bwyta o'r briwsion sy'n syrthio oddi ar fwrdd ei meistri. Yna atebodd Iesu hi, wraig, mawr yw dy ffydd. Boi di ti fel y mynnu, ac fe iachawyd i merch o'r munud hwnnw. Tybed nad ydych chi'n gwybod am ryw gymeriad y gellir ei disgrifio neu disgrifio hi mewn 4 gair yn unig. Falle na byddwch chi wedi cwrdd â'r person hwnnw. Falle bod y person wedi marw blynyddoedd cyn i chi gael eich geni. Ond mae'n bosib bod rhyw eiriau wedi sgrifennu ar garreg bedd y person, a bydd y geiriau hynny'n ddigon ac yn dweud pob peth o wrthoch chi amdani hi neu amdano fe. Wel, mae'n y gymeriad fan hyn nawr yn Ramar Efengil, y dwedodd Iesu 4 gair yn unig wrthi. A dyma'r 4 gair. Mawr yw dy ffydd. Mawr yw dy ffydd. Gwraig o Ganenees oedd yn deilwng o'r geiriau hyn. Fe aeth Iesu o Balesteina mwyn chwilio am ychydig o lonydd ac o dywelwch, ond y ble oedd e'n mynd, wrth gwrs, byddai'r terfaoedd yn ei ddilyn ac yn dod o hyd iddo fe. Felly, fe aeth Iesu'r gogledd, drwy Galilea, nes iddo fe ddod i dir Tyrus a Sidon, lle roedd y Ffonikiaid yn byw. Ac yn y ran yma, i ni'n gweld bod Iesu'n edrych am gyfnod o dywelwch. Nid ceisio redig i ffwrdd nath ond darlun sydd yma o Iesu Grist yn paratoi hun ac yn paratoi ddisgyblion ar gyfer yr hyn oedd i ddod, ar gyfer i amser a oedd yn agosau. Ond hyd yn oed yn yr ardal ddiethyr yma, doedd Iesu ddim yn rhydd oddi wrth o ddynion y ddynolryw. Oedd na wraig a oedd yn Ganenees a chanddi ferch wedi meddiannu gan Githrel ac yn dioddef yn enbyd oherwydd hynny. I ni'n gwybod bod y wraig hon yn Ganenees ac yn dod i'r wlad o'r gogledd i Balesteina. I ni'n cymryd yn gyniataol i bod hi'n briod,
a chanddi o leia un plentyn, ond mewn gwirionedd dyna i gyd dyn ni'n gwybod amdani. Smon ni'n gwybod os oedd hi'n wraig dda, neu os oedd hi'n wraig ddrwg. Smon ni hyd yn oed yn gwybod ei henw. Yr unig beth i ni yn gwybod amdani yw unwaith ac unwaith yn unig, a gwnaeth Iesu gwrdd â hi. Ar unwaith hwnnw, fe ddywedodd Iesu wrthi, Mawr yw dy ffydd. Dim ond 4 gair, ond roedd y 4 gair yna'n ddigon i'w gwneud hi'n anfarwol mewn gwirionedd. Ac am 20 canrif a mwy, mae pobl wedi sefyll wrth fedd y wraig dienw yma, ac wedi darllen y geiriau mae hanes wedi naddu ar ei charreg bedd. Mawr yw dy ffydd. Dyna i gyd, ond mae hyn yn ddigon i ni, oherwydd mae'r 4 gair yn dweud popeth amdani. Ond i ni mae'n diddordeb nynne yn y wraig hon yn diddordeb dyfnach na diddordeb academaidd yn unig. Mae'r wraig yma yn codi ymdeimlad o edmygedd tuag ati hi o'n rhan nynne. Nid yn unig edmygedd, ond hefyd rhyw ymdeimlad o eiddigedd, falle hefyd cofiwch. Oherwydd y mae hi'n sefyll yn yr union fan lle roffen ni chi a fi sefyll hefyd. Mawr yw dy ffydd. Ond siwt mae dyn yn dod i'r cyflwr o feddwl a chalon ellir i ddisgrifio fel ffydd fawr, dwedwch. Be sy angen i ni wneud? Pam oedd ffydd y wraig yma yn fawr? Wel, yn gynta, roedd hi ffydd i yn fawr oherwydd iddi groesi ffyn traddodiad. Oherwydd iddi groesi ffyn traddodiad. Fe drodd hi at Iesu Grist am gymorth. A mae hyn yn beth hynod o gofio mai o dras caneneaidd oedd hi. Ac o gofio yn ôl traddodiad bod y caneneaid yn elynion i'r Iddewon. Ac eto, dyma oedd gwraig yn ei hangen ac yn ei hanobaeth. Dyma oedd gwraig oedd yn barod i groesi'r rhwystre hyn mwyn dod at Iesu. Dyna oedd gwraig oedd yn barod i groesi ffyn traddodiad. A weddwch chi, mae angen i ni hefyd yn does i groesi ffyn traddodiad yn bell i waith. I ni'n bobl sydd yn barod iawn i newid mewn nifer o ffyrdd. Ni newid gyda'r ffasiwn yn ôl y dydd. Ni newid yn ein byd technoleg. Ni newid mewn sawl ffordd. Ac eto pan mae'n dod yn fater o grefydd a chryfydda, rhyw bobl digon traddodiadol i ni yn dife. I ni wedi mynd yn gaeth i draddodiadaeth. Yn glwm i draddodiadaeth enwadol ac yn glwm i draddodiadaeth ddefodol hefyd. Chi'n cofio'r ysgrifenyddion o Jerusalem yn gofyn i Iesu pam yr oedd i ddisgyblion yn troseddu yn erbyn traddodiad yr henafied, oherwydd iddyn nhw beidio golchi dwylo cyn bwyta. Ond na, meddai Iesu, nid yw bwyta dwylo heb i golchi'n halogi neb. Na nid yr allanol sy'n bwysig, yr hyn sydd yn y galon sy'n bwysig. Nid traddodiad ddefodol oedd yn bwysig iddo fe, ond yr hyn oedd yn y galon, dyna ydi ffydd, o'r galon y daw ffydd. Cwestiwn anodd i ateb yw cwestiwn ffydd yn dyfe. Shwt i ni'n cael ffydd, gwedwch chi? I ni'n methu mynd i'r siop a gofyn am owns o ffydd? Mae'r Beibl yn dysgu mai drwy wrando daw ffydd. Ond mae'n wahanol mathau wrando hefyd. Mae yna hanner gwrando ar ryw raglen ysgafn ar y teledu. Yna mae'r newyddion yn dod mlaen, a gwrando'n astyd wedyn. Problemau'r byd yn dod reit mewn i'n cartrefi ni. A dychmygwch ar ddiwedd y newyddion, dychmygwch fod yna SOS, a'ch enw chi yn cael ei alw dros yr SOS. Wel, dyna neidio. Dyna i chi wrando wedyn yn dyfe. Gwrandawiad fwy dwys. Gwrandawiad mwy penodol. A'r gwrandawiad hwnnw ydi ffydd. Gwrandawiad yr SOS. Dyw yn ein galw ni. Oedd ffydd y wraig o Ganeneas yn fawr hefyd, am ei bod i wedi tyfu yn ei ffydd. Wedi tyfu yn ei ffydd.
Ser, meddai wrth Iesu, ser trigarha wrthyf. O'r holl deitle, fe alwodd Iesu yn ser. Ond nid dyma'r unig dro y gwelwn ni wraig yn galw Iesu yn ser. Fe wnaeth y wraig o Samaria hynny hefyd. Ser, meddai hi, nid oes gen i ddim i dynnu'r dŵr o'r ffynon. Ser, rho'r dŵr hwn i mi. Ser, trigarha wrthyf, meddai'r wraig hon o Ganan, wrth iddi gyfarfod ei Iesu. Ac wedi iddi siarad ag fe newidiodd hi o'i alw fe'n ser i'w alw fe'n arglwydd. Arglwydd. Gweitha'r modd yw'r Beibl Cymraeg Newydd ddim yn tynnu'r gwahaniaeth rhwng y ddau. Ser ddwywaith sydd gyda ni yn y Beibl Cymraeg Newydd, ond yn y groi gwreiddiol, yma'r ser o gwrdd â Iesu yn troi yn arglwydd. Arglwydd, trigarha wrthyf. Arglwydd, helpa fi. Do fe dyfodd i yn ei ffydd, ac fe dyfodd i yn ei hadnabyddiaeth o Iesu Grist. Nid yw rhywbeth static i'w ffydd, rhywbeth dynamic i'w ffydd, rhywbeth byw i'w ffydd, ac mae popeth byw yn tyfu. Mae popeth byw, y myd natur yn tyfu, mae pobl yn tyfu, mae anifeiliaid yn tyfu. Rhywbeth byw i'w ffydd hefyd. Yr unig beth angelwyr ni wneud yw i fod yn fwy teyrngar ac i dyfu yn ein hadnabyddiaeth o Iesu. Gan gofio, os yw'n arglwydd o gwbl, i fod yn arglwydd ar y cwbl. Bod yn driw i Iesu Grist, fel na i ni'n tyfu yn ein ffydd. Ac yn drydydd, oedd ffydd y wraig o Galineas yn fawr, oherwydd i bod hi'n fawr yn ei hymddiriadaeth hefyd. Gadawodd hi ddim unrhyw beth neu unrhyw un ei rhwystro hi rhag gweld Iesu. Gallai fod y leia dau beth wedi rhwystro hi. Un o'r pethau hynny oedd distawrwydd Iesu, ynddo fe. Mae'r hanes yn adrodd amdani nestyn i llaw at Iesu, i hapel tuag ato fe, i hangen amdano fe, a Iesu ddim yn dweud gair wrth iddi. Fe gymrodd e ddim sylw hynny, a doedd e ddim fel fe o gwbl i wneud hynny. Ond dylse ymateb o'r fath wedi bod yn ddigon i'w gyrru hi ffwrdd, sy'n mi wath a bod rhywun ddim yn ateb o gwbl os e. Na, sdim byd yn wath a dim ymateb o gwbl. Beth a Iesu wedi dweud na'n bendant, bydde hi'n gwybod lle oedd hi'n sefyll wedyn. Ond pan mae rhywun yn pidio ymateb o gwbl, ddylse hwnnw wedi bod yn ddigon i'w gyrru hi ffwrdd, ond na, fe arhosodd ein gadarn oherwydd ei hymddiriadaeth yn Iesu Grist. Fe barhaodd y wraig i geisio sylw Iesu. A'r rhai eraill a geisiodd i rhwystro a'i hanwybyddio y disgyblion hefyd wnaethon nhw i gorau glas i stopodd i ragweld Iesu. Ond nhw wedi cael digon ohoni. Ond nhw wedi edrych arni fel rhyw niwsans ac yn annog Iesu gyrru i ffwrdd oherwydd mae'n gweiddi ar ein hôl ni. A chi'n gwybod beth? Mae agwedd yr eglwys wedi bod fel yna dros y blynydde hefyd. Tristwch mawr yw bod yr eglwys yn byll i waith yn dioddef o ddiffyg tosturi. A dyma un reswm pan mae llawer o bobl heddi'n dweud fod yr eglwys yn amherthnasol. Un reswm pan bod pobl wedi cefnu ar yr eglwys ac wedi cefnu ar Dduw. Ond na, wnaeth diffyg tosturi'r disgyblion ddim i rwystro'r gwraig o Ganan oherwydd mawr oedd ei ffydd a mawr oedd ei hymddiriadaeth yn Iesu Grist. Mae ffydd yn golygu ymddiriadaeth. Does dim ffydd heb ymddiriadaeth. Os wedwn ni ein bod ni'n colli ffydd mewn rhywun neu rhywbeth, mae hynny'n golygu bod ni'n colli ymddiriadaeth yn y peth neu'r person hwnnw. Sdim modd gwahanu credu oddi wrth ymddiried. Mae'r hwn sydd yn ymddiried yn credu, a'r hwn sy'n credu yn ymddiried. Y deyrnged mwyaf a gallwn ni dalu rhywun yw dweud ein bod ni'n ymddiried ynddyn nhw. Oedd roedd ffydd y wraig o Ganan yn fawr, oherwydd roedd ei ymddiriadaeth yn yr arglwydd Iesu yn fawr,
ac yr holl rwystrau, fe arhosodd ei ffydd yn fawr hefyd. Wel, yn fyr iawn, dyna oedd hanes y wraig o gan Eneas. Fel wedes i ar y dechrau, o'n i'm yn gwybod llawer amdani hi. Ond eto, oedd y 4 gair a lefarodd Iesu yn ddigon i'w disgrifio. Oherwydd wrth y 4 gair yna, fe ddysgon ni fod y wraig yn gadarn iawn wrth iddi groesi ffin traddodiad mwyn dod at Iesu. Oedd hi'n wraig ddiwiol iawn, am i'w ffydd dyfu yn ei hadnebyddiaeth o Iesu. Ac oedd hi'n wraig benderfynol iawn hefyd, achos iddi gael ei chwythu o don i don, yr oedd angor i hymddiriedeth yn sownd yn ei harglwydd. Fe brofodd Iesu ei ffydd hi, ac fe brofodd hi a ddiwidion Duw. Dyna beth ydy bod yn fawr yn eich ffydd. Amen. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. I ni'n gwerthfawrogi'n fawr arglwydd, y cyfle hwn o gael ymdywelu gyda frondi yn awr mewn gweddi. Diolch i ti arglwydd am gyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, a dod gyda fron i ddaddoli. O dad, ni'n diolch i ti am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Diolch am bob peth yr ydyn ni wedi gwneud, pob man yr ydyn ni wedi ymweld ag pob person yr ydyn ni wedi siarad yn nhw, pob ffaith newydd i ni wedi dysgu,
bob profiad newydd i ni wedi cael. Diolch i ti, Arglwydd. Dy fod ti yn cyflwyno rhyw newyddeb i'n bywydau ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Yn unau bellach, Arglwydd, wedi cychwyn wythnos newydd sbon yn ein hanes ni. I ni camu fewn i'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di o dadnefol. Dyna pam, Arglwydd, i ni'n dod at ein gilydd i'r oedfa hon heddi, mwyn paratoi'n hunain ar gyfer rhodio'r llwybr a fydd o'n blaen ni yn ystod y dyddiau nesaf hyn. I ni'n diolch i ti, Arglwydd, fod ti'n ddew sydd yn agos ato ni, ac yn ddew sydd bob amser yn hamgylchynu ni ath gariad di. Sym os ble i ni, na phwy i ni, na beth i ni'n gwneud. Y mae dy gariad di tuag ato ni yn llifo ac yn gariad afradlon sydd yn llifo i bob cyfeiriad. Diolch, Arglwydd, nad oes un peth y medrwn ni wneud nac un man y medrwn ni fod sy'n tu allan a thu hwnt i gylch dy gariad ath gonsern di ohono ni. A mae hynny cymaint o gysur i ni, Arglwydd. A mae hynny cymaint o gysur i ni, Arglwydd. Ac wrth i ni wynebu'r wythnos newydd hon, fe gofion ni, Arglwydd, am bawb sydd yn fyr o'n breintiau. Yr rheini sydd yn ei chael un anodd ar hyn o bryd. Yr rheini sydd yn gaeth i bob math o amgylchiadau anodd. Hiraethu a galaru, am rhai sydd yn anwyl iddynt. Eraill yn gaeth i ysbytau ac i gartrefi preswyl. Diolch am y gofal maen nhw'n derbyn, Arglwydd, gan feddygon a chan gofalwyr hefyd. Diolch am y weinidogaeth arbennig honno, gweinidogaeth y gofalu. Hefyd, Arglwydd, i ni'n cofio am bawb sydd yn gaeth i'w heilwydydd. Ond, Arglwydd, a wneud di ar gyhoeddi bob un sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd i bod nhw'n rhan o'n hoedfa ni yn cael eu cynnwys yn ein gweddiau ni, ac ein bod ni'n meddwl amdanyn nhw'n barhaus. Fel hefyd yr ydyn ni'n meddwl am ein byd ni o dadnefol. Mae clywed yr hyn sydd wedi digwydd yn Gaza dros y dyddiau diwetha wedi'n hysgwyd ni'r byw. Mae'r peth tu hwnt i'n deall ni o dad. Fod y fath gasineb y medru bod rhwng bobl a'i gilydd. Cyn meddwl am Wcrain hefyd, a bobman arall lle mae'n ormes a thrais yr yfela heddi. Ni'n gwyddio, Arglwydd, am gadoediad, nid dros dro, ond gadoediad parhaol. Helpa ni, Arglwydd, i gadw'n byd ni mewn gweddi drwy'r amser, ac i weithredu yn ymarferol hefyd, pan bod hynny'n bosib, i wneud ein rhan ni i hybu heddwch a chyfiawnder yn ein byd ni ac yn ein cymdeithas. Clyw ein gweddi felly o Dduw ein Tad, a madda i ni bobau a phechod yn derbyn. I ni gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, drychwch ar ôl eich hunain, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.